Kaiapuni no ke environment. E noʻonoʻo ana mākou, he kula aupuni kēia, na mākou e hana no ke aupuni. ʻAno mea, ʻae hoʻokano, akā, e, inā ʻaʻole na lākou e wehe, e wehe ana mākou no laila. Wehe mākou, a ua haʻi mākou i ke aupuni, e, kēia makahiki aʻe, pono ana ʻoukou hele mai hopu iā mākou, no ka mea, ka lula o ke aupuni, pono, ʻaʻole pono e hele i ka māla aʻo, a ka papa ʻekahi pono e hele. Ua hoʻoholo mākou e komo ana ma ke aupuni, ʻaʻole ma ke kula kūʻokoʻa. No ka mea, pono e uku, a ʻaʻole nui ke kālā a nā ʻohana. No laila, inā he kula kūʻokoʻa. No laila, mālama mākou, mālama, a ka laki, ua loli ke kiaʻāina, a ʻo ia ʻo John Waiheʻe. Ua lohe ʻoukou no John Waiheʻe? Maopopo iā Ke ʻoukou, ʻo ia kiaʻāina. ka hoahānau o Larry Kimura? Oh. Ha! Holo, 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 akā ʻaʻole hiki iā ia ke kōkua mai. Akā, ʻo ka laki, ʻo ka ke poʻo hou o ka ʻOihana Hoʻonaʻauao ʻo Charlie Toguchi, ʻo ia ke kanaka i kōkua iā mākou ma ka ʻaha ʻōlelo ma ka hoʻololi ke kānāwai. No laila, ʻōlelo mai ʻo ia, E lawe ʻoukou i kēia papa kaiapuni Hawaiʻi i loko o ke kula o Keaukaha, na ʻoukou e ʻimi ke kumu, na ʻoukou e hana i nā puke, na ʻoukou e hoʻoponopono i ka lumi, hana ʻoukou i nā mea a pau, e ʻae wau iā ʻoukou e komo i loko. No laila, pēlā mākou ma Keaukaha a komo kekahi ma Waiau, ma Oʻahu. A lanakila. Akā, eia ka mea ʻano ʻē. ʻŌlelo ʻia mākou, mai aʻo iā lākou i ka heluhelu me ke kākau, no ka mea, ʻo ka ʻōlelo Hawaiʻi he ʻōlelo waha. He ʻōlelo waha ka ʻōlelo Hawaiʻi, A laila, ma luna o ke kula, kākau ʻia, K E A U K A H A, Keaukaha. He kākau kēlā, e like me kaʻu no ke aupuni mōʻī, e loa kēia mau palapala, nā mea a pau, a eia kēia wahine e haʻi mai ana, mai aʻo i ke kākau no ka mea he ʻōlelo waha. Kūʻē mākou no ka mea, ʻO nā kūpuna, ʻōlelo mai ana, pono kēia mau keiki e heluhelu ma ka Pūnana Leo, pono e heluhelu. A ma ka hale pule Hawaiʻi, pono nā keiki e heluhelu. No laila, ua, ua aʻo mua ʻia ma kēlā papa kaiapuni Hawaiʻi, a laila komo ma ke kula aupuni, lawe ʻia kēlā inoa, a aʻo nō ma, kūʻē mākou aʻo i ka heluhelu. A laila, nā makahiki a pau, paio, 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 A hoʻomaka e loaʻa hou kēia mau kula, a loa ka hana na nā haumāna. Hoʻomaka e nui loa nā haumāna ma Hilo nei. Nui, piʻi, piʻi nui nā haumāna. ʻAʻole lawa nā kumu, a ua paʻakikī, ʻano like me kēia manawa, a hiki i kēia lā, ʻaʻole lawa nā kumu. Nui nā hapa manawa, nā lectures, Ma nā papahana ʻē aʻe o ke kulanui, loaʻa nā polopeka he nui o kākou a hiki kēia na nā hapa manawa e aʻo ana. Akā, ua ulu, komo i loko o ke aupuni, loaʻa nā hana, ua maika, he wā maikaʻi, a ua hāʻawi mai ka ʻaha ʻōlelo i kekahi kālā no ka hale kuamoʻo. a me kekahi mau kūlana, pēlā i hoʻokumu ʻia ai ka Hale Kuamoʻo no ka hana ʻana i nā haʻawina no kēia mau kula. A e hōʻike wau iā ʻoukou ma hea ka Hale Kuamoʻo. Nīnau? He nīnau? Hiki ke lohe iaʻu? Lohe wau, nāwaliwali.